Еицырдыруа аԥсуа поет, апублицист, ауаажәларратә усзуҩы Кәымф Ламиа диижьҭеи иҵит 90 шықәса. Абри аҩнаҿоуп дахьынхоз апоет Кәымф Ламиа. Абраҟоуп иара иахьаԥиҵаз иҩымҭа «Шьахәқәа». Аамҭа акыр цахьеит, апоет иԥсҭазаара далҵхьеит, аха инхеит иара идҳәалоу агәалашәарақәа. Аҭаацәараҿы уи аб иеиԥш абри даара дыбзиан, уажәы зегьы расҳәар, ус илҳәоит, уажәшьҭа дыҟам ҳәа, аха ус дагьыҟан иара. Абыржәы ишәасҳәар, есымша, ма есымзы, ма есымчыбжьа бзиа шәызбоит ҳәа, абас исгәалашәаӡом сара убри. Аха иара ибзиабара абри зегьы иԥхарра иахьагьы исыцуп. Уи иҳаздырӡомызт иара иԥсы анҭаз, даныҟамла усҟан иҳалҳәеит. Лара данқәыԥшыз зынӡак жәеинраалак «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы даԥхьеит, иара иажәеинраала. Уа ипортрет ыҟаӡамызт, иажәеинраалоуп иҟаз. Даараӡа илгәаԥхеит. Нас санду лҿы снеин, абри Кәымф Ламиа сара сиццоит ҳәа абас илалҳәеит. Лара дхәыҷын, ну, 16 шықәса лхыҵуан, абас 15, 16 шықәса лхыҵуан. Нас лара Аҟәа данаа, абри ашәҟәыҩҩцәа реидгыла даннеи, раԥхьаӡа ашә анаалырт, илбаз иара иакәын. И ус иҟалеит ари убри аԥсҭазаара, лара, иара сара Кәымф Ламиа соуп ҳәа аниҳәа, сара сааччеит, абас лҳәеит, ну, абас ҳзеиҭалҳәеит. Иахьатәи аамҭа сара сызлахәаԥшуа, ианысгәалашәо, урҭ даараӡа бзиа еибабон, еинаалоз уаан дара, иара даара дуаҩ ҭынчын. Ус иара алаф аниҳәоз уирччон, аха абри лара емоциала, аганахьала, мамзаргьы абри даараӡа абри енергиа ду злажьыз ԥҳәыс лакәын лара. Абас аԥсуа жәлар, Аԥсны бзиа збоз, иахьа абас избар сҭахуп, аха ирацәаӡам уи еиԥш иҟоу. Ахара иԥшуаз уаан, дара еинаало уаан, аха дара даараӡа еиԥшӡамызт, иара апоезиа аганахьалагьы. Лара ажәеинраалақәа илымоуп абзиабара иазку, ишәымдыруа, дыԥхамшьаӡакәа Кәымф Ламиа изкны илымоуп. Убри уара сара усцәымшәан ахаан ҳәа ажәа бзиақәа даараӡа ажәеинраала лҩит, аха дыԥхамшьаӡакәа абри лара изкны иҟалҵеит. Иара абри ишәҟәқәа зегьы абыржәы иахьа аԥсуа абра аурысгьы ишәзыԥшааӡом Нели Ҭарԥҳа лзын ҳәа. Игәы ԥшқан, убригьы исҳәар сҭахуп, иара игәы ԥшқара абри дычмазаҩхеит, абри ахьаа игәы аганахь иара дызԥсызгьы убри азоуп, иара игәы иазымчҳаз рацәоуп. Аха ус иааҭырҟьаны абас лара ишылҳәоз, иара ус иҟаиҵаӡомызт. Аӡәы заҵәык Аԥсынтәыла ишәҭахызар, сара дызбар сҭахуп убри ауаҩы, аӡәы заҵәык дызбар сҭахуп, 10 ркинаак зиҳәаз иара. Атолерантра ҳәа иҟоу абри аибачҳара. Абри аԥсуа толерантра дуӡӡа змажьыз ауаҩы иара иакәын. Избанзар, ахаан аӡәы итәы иҳәаӡомызт. Абра ҳара аԥсуаа шәҟәыҩҩцәа рыҩнаҭаҿы абри ауаҭах аҿы иаҳбахьоу зегьы абри океан еиԥш идууп иара аԥсҭазаара. Иузеиҭаҳәаӡом зегьы, аха даараӡа ибзианы еизыҟан дара-дара. Хҩык аӡӷабцәа ҳаҟан, ушьҭа ҩыџьа ҳаанхеит, иҷкәына, уи аҷкәын дырҭахын. Саргьы сании, даараӡа агха дуӡӡа роуит ҳәа ус рыԥхьаӡон, аха уеизгьы сара раԥхьатәи рхәыҷы сакәын, усгьы саауеит иахьагьы убас. Аха абри, ишԥасҳәари, абри Алиоша дании, убри саб дышгәырӷьоз ахаан исымбаӡацт, иахьагьы исгәалашәоит. Уи Алиоша, уи саб иакәым, зегьы гәырӷьон, ашәҟәыҩҩцәа зегьы гәырӷьон, абра, абри аҷкәын дроуит ҳәа, ну, 10 шықәса дуӡӡа убри дишьҭан. Иахьа хәлаанӡа абра аџьџьаҳәа ҳаилан, Ԥшьҩык ахәыҷқәа, нас лара лаҳәшьа рхәыҷқәа ҩыџьа ҳзаауан, нас ани лашьагьы иҷкәын Ленинградынтәи абра даҳзаауан аԥхын. Ара иҟаз ани аҭынчра, абас иахьа ишҭынчӡа ишыжәбо, иҟаӡамызт ус аԥсҭазаара. Аџьџьаҳәа ҳаилан, ҳабжьы гон, ҳхәыҷқәан ҳара, ҳахәмаруан, аха иара ашьшьыҳәа длатәаны убра иуаҭах аҿы аҩра даҿын. Иаҳҳәап, иахьа иԥсы ҭазгьы иашәҳәарц ишәҭахыз. Ну, иасымҳәаз зегьы иасҳәарҭан. Абри, абра, абри ауаҭах аҿы иааиқәшәацәгьан зынӡак, алашарагьы ҳамаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь ишәымдыруа зны-зынла. И Алиошагьы абра инапы данҵаны абас дылбааигон. Дахьылбааигоз, абас данигоз, Алиоша илаӷырӡ ибазаап иара. Нас ус иеиҳәеит: «Умшәан, Алиоша, сара сыԥсыргьы, сара анасыԥ ду сымоуп, уара уеиқәхеит, уи уара уӡӷаби уҷкәыни избеит, уаҳа акгьы сҭахӡам», ҳәа абас иҳәеит. Иара ажәеинраала имоуп амни, хәыҷык, абри «Сказание о спящей реке» ҳәа, убри аӡиас ианыцәоу, уаҳәар, убри иҟалоит, сара саҳәоит анасыԥ сыҷкәын иҭ ҳәа. «Счастья попрошу родному сыну» ҳәа. Зны-зынла абри сара даара исгәаԥхоит, сара аҷкәын сымоуп, анасыԥ имазар сҭахуп, аха уара уԥҳацәа рзын ус зымуи ҳәа убас иасҳәауан. Нас уажәы иахьа иасымҳәар ибзиан, аха зны-зынла саагәаауан, иасҳәауан, убас иуҩит уара, аха ҳара ус абри иаҳдырит ҳара усҟан абри аибашьра аныҟала ашьҭахь аҷкәын иҟаиҵо аӡӷаб усҵәҟьа илзыҟаҵом. Иҟоуп аӡӷабцәа аԥсуаа, пату даараӡа ирықәысҵоит аибашьрахь ицаз, аха сара уи сзыҟамҵеит. Уи аганахьала абри иуҳәаша даараӡа ирацәоуп. Нас 90 шықәса, сара уиаҟара схаҿгьы сзаагаӡам, иара шықәсыла, уажә иара даангылан даҟами, рыцҳа, аԥсра аангылароуп усгьы. Са сихьӡар сагьсыгӡам азыҳәан, уиаҟарагьы ихыҵуеит ҳәа сыҟаӡам. Ҳара зегь дыҩуа дҳашьҭан, иара ус дыззыҟаз ҳара мацара ҳакәӡамызт. Ус зегьы дырзыҟан, иҩызцәа ус дырзыҟан, урҭ рхәыҷқәа ус дырзыҟан, зегьы ус дырзыҟан уи. Ну, са сахьиз аҭыԥ, убри ацәа ихыскаауан есымша, уа бзиа изымбоз уи аҭыԥ. Убри иаргьы иԥсы ықәын убрахь, ҷыдала са раԥхьатәи аҭаацәара аҟны азын аума, даҽакала дысзыҟан, амала акызаҵәык ас абри хаҵаҵас ихы мҩаԥигон, иара зны-зынла ус рҳәон, ари ахаҵара игәы ԥшқоуп, хаҵа ҭынчцәоуп, егьуп ҳәа ус рымҳәоз. Уи иҭынчрагь даҽа ҭынчран. Сара исгәалашәаӡам хәыҷҵас дансацәажәоз. Уи дсацәажәозар акәхон ари арҭ ашықәсқәа рзын, аха исгәалашәаӡам. Есымша абас иаҟароу аӡәы сакәушәа абас ҳаизыҟан. Иаахҵәаны иуҳәозар, саб иаасҭа иара иаҳа дысзааигәан. Сара ҭацаагара саҟан Нели данааргоз. Дәрыԥшьынтәи данааҳгоз ҭацаагара саҟан. Егьин сара сҩызаҵәҟьаны изысҳәоз уи ажәеинраалақәа рганахьала лакәын, ари иҟны ажәеинраала аӡбахә сҳәаӡомызт. Абарҭ ажәеинраалақәа зыҩра салагеит ҳәа исаҳауа, ма ауаа рҟны, ма шәҟәҭыжьроума, ҽак аҟноума, иара дсыцхраауа, егьи ус акгьы ыҟаӡамызт. Уи Нели лакәын знапы саныз, сара уи лара лхала ус лыӡбеит. Ус рҳәон, излааибуеи ҩыџьа апоетцәа ҩнаҭак аҿы. Ну, иара хьаҵшьа идыруан азыҳәан убри акәхарын, лара иҟалҵози, лара илылшози ԥҳәыс изылшоз дыҟаӡамызт. Уи ҳара дара рыҩны зеиԥш нхарҭа еиԥш ҳара зегьы убра ҳаҩнысит. Кәымфи Нели рыҩнаҭа аԥсуаа зегьы ирзеиԥшыз хәышҭаараны иҟан абри аԥсуаа ашәҟәыҩҩцәа. Убра згәы неибарханы иҟаз зегьы убра инаргон, инигьы иарҳәон, ари инарҳәон, абри ааилатәаны иааччаны лара лаф лҳәон. Иаргьы даара длафҳәон, абри ара дҭынчын, аха даара длафҳәон. Сара зегьы ирҳәоит убри илафҳәаратәы, сара уиаҟара абри исгәалашәаӡом. Аха иара итәы ирҳәоит, абри иҳәан, абри иҳәан ҳәа ирҳәо. Убырҭ лафны ахь инеиганы, егьины еинрааланы, ианааиуаз уиаҟара аԥсшәа иабызымҳәоз, иандәылҵуаз игәыдеибакыла, ихыдеибакыла убас ирышьҭуан, убас абри аҩнаҭа убас иаҟан. Уи ииашоуп, иаауан ирацәаны асасцәа. Иара ара ани ашәҟәы аҟны ишыҩуа еиԥш, Қарҭынтәигьы ашәҟәыҩҩцәа анаауаз уа ианнеиуаз ыҟан. Уи ноуп, криминалуп ҳәа сицыԥхьаӡаӡом, аха аус злаз ирарҳәоз акәын. Аҩны дтәаны аус иуа уахынла. Зегьы-зегьы анышьҭалак, уи дақәскылон, уахынла дтәаны абри аус иуан. Ларгьы абас акы аабжьаршәны аӡәӡәара дшаҿу дааҟәыҵын, днеины акы анылҵон, афатә шыҟалҵоз акы анылҵон, убыс абас ибжьаршәны акәын. Аригьы аҩны уи длыцхраауан, ацхырааразы даара длыцхраауан, дхаҵа бзиан. Москва дцаны, иара ихы азыҳәан акы ҟаҵаны даахьеит ҳәа аӡәгьы изҳәаӡом. Ишәҟәқәа ҭыҵит, Москва ишԥаҭымҵи, аха дцаны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа зтәы ҭыжьтәу абарҭ, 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 абарҭ ҳәа абарҭ рус ҟаҵаны, ауаҭах змам алитфонд, ауаҭах змам руаҭахқәа, нас дара уаа бзиақәоуп, иргәалашәозароуп, ирҳәозароуп. Дызхамыҵгылаз, дызусҭзаалак аӡәгьы дыҟаӡам, иахьа хәлаанӡа убри дхыԥ-хыԥуа, иныҟәашьагьы ус иаҟан, есымша дыццакуан, ауаа дрышьҭан. Убри аԥсуа хшҭа ҳәа иҟоу иааӡаз ахәыҷқәа, абарҭ ҳара абра аидгылараҿ ҳхы еибаршны аус уны схынҳәны санаауаз, убри аганахь акәын сахьынхоз, абни ашҭа сҭысуан. Ашҭа санҭысуаз, амца еиқәҵаны иҽҳәатәан, абри Гәыргәлиа ҷкәын иоума, Азыхәба, зегьы-зегь, дара зегьы, нас ашкол еицҭамыз, есуаха срацәҳауан. Шәара амш жәгоит, нас даргьы хәыҷқәа, зынӡагьы хәыҷӡамызт, шәара амшгара шәаҿуп, ҳара ҳхы амца аркызар арцәаха ҳамаӡам, шәара амца еиқәҵаны ара шәтәоуп ҳәа абри срацәҳауан, абригь сгәы иалоуп убри. Аибашьра анаҟала, арҭ зегьы-зегьы еибашьра ицеит, зегьы. Аӡәы ашьҭахь дымгылаӡеит. Ирыҩуаз иааӡан, аӡәгьы дырзынкылаӡомызт, рынкыларагьы аӡәгьы даламгаӡеит. Рыҷкәын заҵәы, уи хаз ҷыдала далкаан драаӡаӡомызт, аха убри ани дара ирҭахыҵәҟьаз, ирбарц ирҭахыз убри ахәыҷы иҿы иҟалеит. Егьырҭ цәгьоуп, егьуп ҳәа акы сҳәома сара, аха уи зегь ҟалеит, зегь рыла, аԥсуароума, даҽакума, даҽакума, иҟамлаз ҳәа акгьы ыҟаӡам, уи дааӡаҵәҟьоуп иара. Уи амала дихӡыӡаауан. Сара абри ишәара, ихӡыӡаара ҳәа абри зны-зынлагьы ирҳәо, уи зегьы-зегьы иҷкәын дшицәшәо, Аԥсны дшацәшәоз еиԥш, иҷкәыни Аԥсни абри зегьы-зегь дрыцәшәон, зегьы дырхӡыӡаауан. Ани далкаан, ани иҷкәын деиқәирхарц ҳәа акәымкәа, Аԥсны еиқәхозар. Аԥсуа литератураҿы иара, иаргьы иҳәо саҳахьан убри, дасу дызусҭзаалак аҩра ҳаҭыр зегьы ирықәиҵон, изрықәиҵоз дасу иара иҭыԥ иара имоуп. Даҭахызу, даҭахымзу абри аԥсуа литература? Са даҭахын ҳәа исыԥхьаӡоит, иҭыԥ никылеит, иажәа нхеит. Аԥсуа литература абри аҩнра ҳҭынраны уахәаԥшуазар, убри аҟны иара иҭыԥгьы ыҟоуп. Убри ҳҭынра абас илашо, ҳаигәырӷьо иаҟазар, убри иара ибзоуроугьы ыҟоуп. Сара сгәалашәараҿы убыс ауп дшынхаз. 20 шықәса аус еицаауан. Ашәҟәыҩҩцәа 27 шықәса мазеныҟәгаҩыс дыҟан. Иван Ҭарбагьы. Уажәеиԥш усҟангьы хәышықәса аизара дуқәа мҩаԥыргон, амазеныҟәгаҩ ашәҟәыҩҩцәа ахантәаҩы далырхуан, ашьҭахь апрезидиум аҟны Иван Ҭарба дҵаауан, ишәҭахыда ҳәа мазеныҟәгаҩыс. Рызегьы ирҳәон Кәымф Ламиа ҳәа. Уи иаанаго даара акраҵанакуеит. 27 шықәса мазеныҟәгаҩыс ус имариаӡам. Ашьҭахь иара ихаҭа ишиҭахымыз дииргеит, ампыҵахалацәа ирбаз амузеи ахь дииргеит. Аиаша шәасҳәап, иара иаџьал иарааигәеит абри иахьырблыз. Даара игәнигон, даара игәнигон, даара игәнигон, даара игәнигон. дахылаԥшуан ихатәы ҩнеиԥш. Кәымф Ламиа ишәҟәы аԥсышәала иҭыҵуан. Аха раԥхьатәи ишәҟәы ҭоурых хәыҷык амоуп иара. Еиқәлацәан шықәсык аарыбжьан Алықьса Лашәриеи иареи. Алықьса Лашәриа иажәеинраалақәа еиқәыршәаны ириҭеит ашәҟәҭыжьырҭаҟны. Иара иамҳәаӡакәаны Қарҭ аарышьҭит. Қарҭ иахьнаргаз, қырҭцәа еиҭаганы иаарышьҭын иҭрыжьит. Ари Кәымфи иареи Алықьса Лашәриеи ихәыҷы аахыс иҩызцәан. Уара, сара аума сзыруит, уара ирумҭан, иҳәеит. Изхысҳәаауа, шықәсык ашьҭахь, ԥыҭк анҵы ашьҭахь ауп ианриҭаз, ианҭыҵ ишәҟәы, раԥхьатәи ишәҟәы. Кәымф Ламиеи Иван Ҭарбеи абри аашықәса изыхагылаз, избан акәзар, ауаа еилырхӡомызт. Уаанӡа шысҳәаз еиԥш, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҟны акәын аплан ахьыҟарҵоз, иара аҩыџьагьы ирҳәоз, дунеихаан ргәы инаҳмырхап, уаҟа ҳаиԥшызароуп ҳәа абас ҟаиҵон. Уи акы, ҩба, нбан ҵакыла еиҭаганы, Кәымф Ломиа ихаҭа иман дцон Москваҟа. Москва дахьнеиуа, аиҭагацәа ԥшааны, аплан иалаҵаны ашәҟәқәа ҭижьуан. Ашәҟәыҩҩцәа дуқәа уаҩҵас ауадақәа рымаӡамызт. Абри Кәымф Ломиа ибзоураны, абыржә дахьынхо, агәабзиара анцәа ииҭа Платон Бебиа дахьынхо, убри Кәымф Ломиа Москва алитфонд аҟынтәи иидыруаз ауаа рыла ихы иархәаны, аԥара ааганы, фҩык ашәҟәыҩҩцәа ауаҭах ҟазҵаз Кәымф Ломиа иоуп. Сара аус зуан аԥсуа театр аҟны, ԥшьышықәса раҟара. Директорс даҟан Нелли Ешба, Ешԥҳа. Усҟан уаанӡа иҟаӡамызт аҭыԥ. Снарган исацәажәеит абри ҳахь уиас ҳәа. Иаарласны сақәшаҳаҭымхаӡеит. Избан акәзар, уигьы ҭоурыхуп, аилацәажәара ҳаҿын Киевтәи астудиа аҟны, арежиссиор Мащенкои сареи асценари иҩны, схаҭа сыхәмартә ара ҳаицәажәара ҳаҿын. Абри ирасҳәеит, сақәшаҳаҭуп адырҩаҽны, аха сҳәеит, абас, абас урҭ сымоуп, иреиҵамкәа шықәсыбжа ара асценари саҿуп, нас арольқәа руаӡәк насыгӡароуп ҳәа ирасҳәеит. Ҳазхәыцып, иҳәеит Иван Константин-иԥа. Нас Кәымф адырҩаҽны асҟан днеин, аҩны днеин, ҳаиҭанеиааиуан. Убас ҳаицәажәоит, иҳәеит. Улахәгьы аанаҳажьуеит, иҳәеит. Уахьгьы ухы уахәо, иҳәеит. Амала аҭыԥ уақәшаҳаҭха, иҳәеит. Усҟан аамҭа азыҳәан ҩыџьара улафахәы аура, арахь агонорар, арахь алафахәы, ус имариаӡамызт аҟаҵара. Раԥхьатәи аԥсуа поетесса дуӡӡа Нелли Ҭарԥҳаи лареи хаҵеи ԥҳәыси ахшара, ԥшьҩык ахшара рааӡаны, арахь амаҵура дуқәа ирхагыланы, абри аҟаҵара даара ихьанҭан, иаша уасҳәап. Аха аҩыџьагьы русушьа даара аџьабаа рбахьан аҩыџьагьы. Кәымф Ламиа иахьагьы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иԥсы ҭазар, дааныжьтә аҟара убраҟа ҳаҭыр иқәуп. Ԥсра зқәым ажәеинраалақәа иҭынхеит. Уи акы, ҩба, ахәыҷқәа рзыҳәан ажәеинраала апоемақәа иҩыз даара иманшәалоуп, ибзиоуп. Нас иара иааркьаҿ-ааркьаҿ ажәеинраалақәа иҩқәаз ибзианы еиҭаган Урыстәыла ҩынтә-хынтә иҭрыжьхьеит. Убри анысҳәа, шәасҳәап даҽакы. Усҟан имариамызт агазеҭ «Правда» анакьыԥхьра. «Русское поле» ахьӡҵаны ажәеинраала иҩын, еиҭарган, актәи адаҟьа аныҵит «Правда» аҟны. Ари атираж адунеи иахыҵәон, уара. Абри иҵәахны исымоуп иара, 60 шықәса анихыҵ Кәымф Ламиа Москвантәи агазеҭ аҟны, ргазеҭ аҟны ипатреҭ анҵаны, дзакәу анҵаны, убраҟара пату иқәын. Кәым Фламиа еицырдыруа ԥсуа поетуп, ԥсуа публициступ, ԥсуа шәҟәыҩҩуп. Уимоу акритикатә статиақәагьы акымкәа-ҩбамкәа иҩхьан. Аха дпоетын, дпублицистын ҳәа ҳҳәар, акгьы ҳамҳәацәаз иаҩызоуп Кәым Фламиа изкны. Аԥсышәала иара ишиҩыз еиԥш иҭыҵит 1954 шықәса рзы. Адгьыл аҿтәи аеҵәа ҳәа дзышьҭаз, аеҵәақәа ҳәа дзышьҭаз, ажәлар иҟарҵаз, ажәлар иаԥырҵаз, ажәлар идыргылаз, абарҭ зегьы адгьыл аҿтәи аеҵәақәа ҳәа дрышьҭан, дара ажәлар рхаҭагьы аеҵәақәа ирыдикылон, абасҟак бзиа ибон Аԥсны, абасҟак бзиа ибон ажәлар. Кәым Фламиа аҵыхәтәанӡатәи иажәеинраалақәа ԥшьба-ԥшьба цәаҳәаны иҩуп. Исҳәарц исҭаху уи ауп, ажәлар лымкаала пату рықәиҵон. Иара ажәеинраала имоуп абас: адгьыл уахыԥа, амшын уахыԥа, уахыԥа ажәҩан, аха урхымԥан ажәлар ҳәа. Шамахамзар, Кәым Фламиа иаҟара зажәеинраалақәа агазеҭ «Правда» ианылахьоу ԥсуа дыҟаӡам. «Правда» мацароума, «Известия», «Огонёк», «Литературная газета», «Литературная Россия», нас иара агазеҭ «Пионер» ҳәа агазеҭ ҭыҵуан, зегьы иреиҳан адунеи аҿы тиражла 18 миллион ыҟан, иара убраҟагьы есымза, есҩымз Кәым Фламиа ахәыҷқәа ирзикыз ажәеинраалақәа аниҵон. Кәым Фламиа иажәеинраалақәа рҿы шамахамзар абарбарра, амцхә ажәақәа убаӡом, иааркьаҿны игәы иҭоу иҩуеит. Зны академик Хәыхәыт Бӷажәба иҳәон: Кәым Фламиа иаҭаху ауп иаанижьуа, егьырҭ зегь каиԥсоит ҳәа. Аригьы даара ахәшьара ду аиҭеит ҳәа угәы иаанагап. Кәым Фламиа иажәеинраалақәа еидазкыз дреиуоуп адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Александр Солженицын. Уи инаишьҭарххны Николаевскаиа, Козловски, Марченко, абас ирацәаҩны иҟоуп, уажә зегь рыхьӡқәа сгәалашәом. Абарҭ зегьы бзиа ибаноуп ишеиҭаргаз Кәым Фламиа иҩымҭақәа. Аха 54 шықәса рышьҭахь иара, ишысҳәаз еиԥш, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан, аха усҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҳәа ыҟаӡамызт. Иахьӡын Қырҭтәылатәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Аԥснытәи аҟәша ҳәа. Абри ахьӡ ԥсахны Аԥснытәи ҳәа аҟаҵарагьы Иван Ҭарба иеиԥш иара Кәым Ламиагьы имч идырра алахәуп. Кәым Ламиа акымкәа-ҩбамкәа апоемақәа иҩит. Зегь раԥхьаӡа ииҩыз апоемақәа сара сгәанала иахьӡуп «Ауаҩытәыҩса игәы». Раԥхьаӡатәи иажәеинраала, раԥхьаӡатәи ипоема акәын аинститут иҭазгьы, саргьы усҟан аинститут сҭан, абри уахьнеилакгьы ацитатақәа аауҿадырххуан, аҳәарагьы мариан, аҵакгьы бзиан, аидеиагьы уанаҳәоз рацәан. Кәым Ламиа ианакәызаалак ихатәы мацара дашьҭаӡамызт. Уи қыҭацыԥхьаӡа днеины, шәара шәқыҭаҿ аҩра знапала кыда, ана знапала кыда, ара знапала кыда ҳәа абас аҿар драцәажәон, рҩымҭақәа дрыԥхьон, еилиргон, абри иагуп, абри иацуп ҳәа реиҳәон. Кәым Ламиа даараӡа ибзианы алаф иҳәон. Изхысҳәаауа иоуп, иара дахьиз аҭаацәараҿы иабгьы длафҳәаҩын, чеиџьыкауаҩын. Иашьа иакәзар, Шьаликәа Ламиа ҳәа дыҟан, уи зны дхантәаҩын, зны дҳасабеилыргаҩын, аха уи аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ашьа иҿыцуан. Кәым Ламиа ирҿиамҭақәа даара иӷәӷәоуп аԥсуа литератураҿы. Апоемақәа мацара 10 инреиҳаны иаԥиҵеит. 54 шықәса рышьҭахь иара иаԥиҵеит 20 рҟынӡа аԥсышәала ашәҟәқәа ҭижьит. Аха зегь реиҳа иџьоушьаша, абарҭ ашәҟәқәа реиҳарак урысшәалагьы иҭыҵит, уи иаанагоз Аԥсни аԥсуа поетцәа апропаганда рзура акәын. Акызаҵәык сҳәоит фактк, аԥсуа литератураҿы инижьи ҳәа анышәҳәа. Иара имоуп апоема «Амра аԥҳа» ҳәа. Абри апоема иара аԥсуа лакәқәа рмотив алоуп ишиҩыз. Иаанарԥшуа жәытәнатә аахысгьы апоемақәа зегь рсиужет ауп ажәытәи аҿатәи реиқәԥара, абри аус аҿы иага џьабаа абазаргьы, иага мҩахьанҭа ианысзаргьы, аҿатә иаго аиааироуп. Абриоуп иаанарԥшуа аҩымҭа. Абри аҩымҭа лара лтәала дахәаԥшны, иԥшәма ԥҳәыс Нели Ҭарԥҳа адраматә ҩымҭа алылхит. Абри аҩымҭа цанаҵы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театраҿ шықәсыки бжаки инеиԥынкыланы азал ҭацәны уаҩытәыҩса ибаӡомызт, убасҟак аинтерес аманы, убасҟак иԥшӡаны ихааны ахәаԥшцәа ирызналгеит. Сгәаныла, Кәымф Ламиа иҟаиҵаз рацәоуп аԥсуа литература азыҳәа. Иҵегь макьана дыҭҵааӡам, данҭырҵаалак ашьҭахь, Кәымф Ламиа иҩымҭақәа, еиҳаракгьы ԥшьцәаҳәак инеиуа иҩымҭақәа, убарҭ афоризмқәа иреиԥшуп, ахшыҩҵак ду рымоуп, ауаҩытәыҩса иарҳәо рацәоуп. Абри аибашьра иҟаз Аԥсны даара игәнигеит иара. Игәнимгаргь дарбаныз игәнызымгоз, иара иҷкәынгьы аибашьра далахәын. Уахгьы-ҽынгьы имыцәаӡакәа Нели Ҭарԥҳаи иареи акыр ихьыма, даауама, деибгома ҳәа изыԥшын. Убри, аха убри аамҭазы иара ихашҭӡомызт Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа, иаҳҳәап, Арзамеҭ Ҭарба изку ажәеинраалақәа рыҩуан. Иара убас Дырмит Гәлиа изкыз ажәеинраала ус зашьҭоузеи ҳәа узахәаԥшӡом, избан акәзар, ахқәа анпыҟҟала иануп ибаҟа, аха Дырмит деицагом, дшыҟац дышдырмиту дынхоит ҳәа. Абасҵәҟьа абарҭ рганахьала уахәаԥшуазар, уи аԥсуа литература иалаигалаз рацәаҩуп, иҵегь иара ирҿиамҭақәа инарҭбааны ирхысран иҟоуп ҳабиԥара қәыԥшқәа. Акыр шықәсқәа раԥхьа абри ауадаҿы Кәымф Ламиа диҿцәажәеит адырраҭара «Гәаартыла» амҩаԥгаҩ Ҭина Қәырсаиаԥҳа. Уажәы Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә ишәыдаагалоит апоет Кәымф Ламиа дызлахәу адырраҭара. Сыԥсадгьыл Аԥсны сзыҿҳәароу, сыԥсадгьыл Аԥсны сыхаара, уоура мышныҟәароуп изаҟароу, мышныҟәарак ыҟам уҭбаара. Асас ацәа змам уҭазар, уӡбахә цахьеит, урдыруеит жәбаҩы, ухьӡ уԥша мҩаны ишьҭаҵазар, адгьыл аҵыхәанӡа дагоит ауаҩы. А-50-тәи, а-60-тәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аԥсуа доуҳатә культура, алитература аҿиара, аизҳара амҩа уанынаԥшыло, улаԥш иҵамшәарц залшом уи ианылаз, зхатә ҟазшьа змоу, зхатә дунеи цәырызгаз апоетцәа. Усҟантәи арҿиаҩцәа рабиԥара даҵанакуеит апоет, ааигәаӡа 70 шықәса нзыжьыз Кәымф Ламиа. Апоетцәа рқыҭа Кәтол ииз, абаҩхатәра злаз, ҿаԥыц ӷәӷәаз аҭаацәараҿы ирааӡаз, заԥхьаҟа зыԥсадгьыл иазышәаҳәаран иҟаз арԥыс, ихи-иԥси зегь ақәҵаны даԥхьон, дыҩуан, ирҭбаауан иҵарадырра. Кәымф Ламиа далгеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Уи даналга ашьҭахь, қәҿиарала аҵара иҵон Москватәи алитературатә институт аҟны. Иҵара анхиркәша ашьҭахь, аус иуан агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакциа акультура ҟәша аиҳабыс. Ажурнал «Алашара» аҭакзыԥхақәа маӡаныҟәгаҩс, ажурнал «Амцабз» аредакторс, аҵыхәтәаны 27 шықәса Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла дамаӡаныҟәгаҩын. Иахьа Кәымф игәалаҟара бзиоуп, ихы дҩахан дныԥшылоит дызнысыз амҩа. Кәымф, ауаҩы 70 данырзааигәахо, мамзаргьы данырҭысуа, дышԥаҟало, ихы шԥеибо? Исҳәари, 70 сара сзын наҟ ирацәазар ҟалап. 60 исызхон, 50 исызхон. Аха уажәшьҭа ами нас санҭыс иҟасҵараны иҟои? Акызаҵәык сгәы збаауа убриоуп ами, абри аиааира дуӡӡа иаагаз сахаанхеит. Убри ами са сзын насыԥ ду. Иоуп исҳәо. Нас даҽакгьы, уи ауаҩы 70 дырҭысуеит, аха иааикәыршан ари иԥҳәыс длаша-лашо дивагыланы, ихәыҷқәа, имоҭацәа рынасыԥ ибаны даныҟоу, уи зынӡа даҽакыми? Иашоуп уи, ҳәарас иаҭахузеи. Анасыԥ егьакуп, егьыҩбоуп, аха ҳара ҳҭаацәара убыс иҟалеит, изызӡарызеи, ҩыџьа апоетцәа ҩнык аан ҳҟалеит. Уи шамахамзар иааибӡоуп. Убри ишәзеиӷьхо, ишәзеицәоу ишԥаҟоу? Уи ишԥасҳәари, иашаҵәҟьа аахтны иаҳҳәап, аӡәы ус иҳәеит, ҳара ҳраион аҟны хҩык афырхацәа ҳаҟоуп, иҳәеит. Иҳәеит, сымаҳә, иҳәеит, сашьа, иҳәеит, сымаҳә, нас егьи шәара шәазхәыц, иҳәеит, дызусҭоу, иҳәеит. Убас ауп ами, ҳара ҳаазго ачҳароуп. Вот. Ҳауа ачҳара змоу, уи, Ҭина, бара базхәыц. Кәымф, саҭамыз, сахьшәазҵаауа. Абри сара схаҭагьы исгәалашәоит, сыстуденткан. Абри Нели абра дааит Аҟәа. Аиаша шәасҳәап, деихышәшәо, лылақәа ҭыџьџьаауа ссирк лакәын. Абри ишԥаҟалеи, абри уара ухыхра шԥоулшеи? Уи анцәа идыруеит, Аҳмеҭ. Уа са дхысхуа, уа схылхуа уи ҳаздырам. Нели дааргарц ианцоз, Нури Акаба дреиҳабын дцеит. Ну, хәба амашьына цеит Брыԥшь, усҳәарҭа ԥыҭҩык аангылеит, ԥыҭҩык ари маӡо дәылҵуан. Алиоша Лашәриа, Ҷыкәа Џьануа, нас ҩыџьа аӡӷабцәа рыман аҩныҟа инеит. Уара, иҳәеит, имаӡоуп ҳәа рҳәахт, иҳәеит. Ҳнеизар, иҳәеит, Кәымф ипатреҭ, иҳәеит, Булганин ипатреҭ еиԥш азал аан икнаҳауп, иҳәеит. Ну, ҳаднартәар рымуит, иҳәеит. Ҳнагар ҳадыртәан, сара еиԥш аӡә бзиа анызба, иҳәеит, ирласны сузыргылозма. Нели дааин, иҳәеит, слымҳа дааҭахәыҭхәыҭит, уара сара ами, сгара шәаау, аҩыжәра шәаау ҳәа лҳәеит. Шәара уаҳәеит. Ну, нас ушьҭа нас ҳара 40 шықәса ҳаниҵуеит, ҳахшара ыҟоуп, ҳмаҭацәа ыҟоуп, ҳмаҭа аиҳабы, абар, 20 шықәса дырҭысит. Уи аганахьала ами ҳхы ҳақәгәырӷьартә ҳаҟоуп. Кәымф, абри сара сгәы иахәоит ганкахьала, абри аԥсуа поетцәа, шамахамзар иузыԥшааӡом ахшара, ҳара Аҟәа ала уахәаԥшуазар, хшара рацәа шәааӡеит шәара. Абарҭ рааӡараҿы уара зегьы шҳардыруа еиԥш, дара уаҩ ыҟам, шәышәуп ҳәа. Абри еиқәгәамҵра шәымазма, еиҳарак аԥыжәара змадаз, еиҳарак ахәыҷқәа рҟны злеишәацәгьадаз? Уи ара уажә сара ла слыдгылоуп. Избанзар, ахьанҭара ҳәарас иаҭахузеи, ла лыбӷа иқәуп. Ианакәызаалакгьы. Уи уамашәа избоит ами абриаҟара ахьылшаз. Ну, саргьы ишсылшоз ала сгәы лагылан, аха уи аԥсаҭала иаҳҳәап, ианакәызаалакгьы ан лоуп аџьабаа иаҳаны избо. Аха лара арахь апоезиагьы, арахь ашәҟәқәа. Аиеи, уи бымбо ишыҟоу, уажә са исыздырам, Нели Ҭарԥҳа насыԥс ҽаӡә длоур, аԥсуа ҳәсақәа апоезиа иалаланы, нас ыҟами, анасыԥ анроу иаҟәыҵыз рацәаҩуп. Нели уи дзаҟәымҵыз, иҟалап са сахьлывагылаз акәзаргьы, уи анцәа идырп. Саргьы убыс сгәы иаанагоит. Кәымф, абри сара издыруеит. Нели лпоезиаҟынгьы саԥхьахьеит. Абри аҷкәын дизыԥшын, Арԥыс дизыԥшын, хыҩ-ҩык аӡӷабцәа лыман, аҵыхәтәаны анцәа ишиҳәара Алиоша диит. Абри сара ганкахьалагьы иџьасшьоит, ус иҟалаӡом иара аԥсҭазаараҿы, иудыруеит, дрыдқьан дцыцны драаӡоит, арҭ зегь дреиҵбын, дыҷкәынан, иара заҵәык иакәын иҟаз, аха сара иџьасшьо абри Алиоша иара дҟәышны, излаҟалеи, абас ишԥаҟалеи, аибашьра ишалагаҵәҟьазгьы раԥхьа днеины днагылеит. Ну, исҳәо убриоуп, ну, аԥсуа дарбанзаалакгьы, аиаша ҳҳәап, иара ани аҵара змоугьы, ацивилизациа икылсхьоугьы, зегь акоуп раԥхьа аҷкәын диир иҭахуп. Ҳара ҳҟын раԥхьа аӡӷаб диит. Ну, агәыӷра ҳаман аҩбатәи дыҷкәынахоит. Аҩбатәигьы дыӡӷабхеит. Агәыӷра ҳаман ахԥатәи дыҷкәынахоит. Ахԥатәигьы дыӡӷабхеит. Уажәы ыҟами, Нели ани аӡӷаб аиҵбы длыманы ахшара иурҭаан дыҟан. Иузызҩит ашәҟәы. Ҩаԥхьа аԥҳа дихит, дихит ҩаԥхьа аԥҳа. Аҩыза лоуми иухьи, ибыхьи аҭарԥҳа. Ари Нели исзылҩит. Уамшәан, аԥшьбатәи дыҷкәынхоит. Дыҷкәынхеит. Амала сара исҭахымызт, избанзар аԥшьбатәи дыӡӷабхар, асҟатәи ӡӷабцәа, сара сабду фҩык аӡӷабцәа иман. Ари ус сабду имҩала сцар, ҳабанӡацо? Аха аԥшьбатәи анасыԥ лаҳами аҷкәын диит. Аҷкәын диит, аиаша басҳәап, ҳгәы ҳмырхькәа ҳааигәоуп. Кәымф Ламиа аԥсуа жәлар ирхыргаз аибашьра хлымӡаах далагылан иԥа заҵә ила, ирҿиарала. Алиоша Ламиа иҟәышу, здырра ҵаулоу, иааӡоу аԥсуа интеллигенциа аҿар иреиуоу, аибашьра ишыналагаз ишьҭихыз абџьар Аԥсны аиааира агаанӡа уаҳа ишьҭеимҵеит. Уи иани иаби рԥара ныҟәигеит. Иахьагьы деиқәтәа-еиқәгыла, ҩыџьа ахшара раб, аныҳәаҩ ихы идиныҳәаларатә дыҟоуп. Абасҟак узыхӡыӡаауаз, абасҟак уззыԥшыз абри уҷкәын заҵәы, абри ашәарҭадара аҿагылаз, ашәарҭада дҭагылаз ишԥаҟаз? Ну, Ҭина, бара уажәы са сзыԥхьараны иҟаз ажәеинраала, убри бара заанаҵ ибдыруазшәа иақәшәеит, бара бызҵаара еиқәшәеит. Гәдоуҭа ҳаҟан, нас, ишыбдыруа, баргьы уа быҟан. Ҳәарас иаҭахузеи, даара иуадаҩын ҳара ҳазҭагылаз. Ҳаҷкәынцәа афронт иаҿагылан, ҳаргьы уахгьы-ҽынгьы, ишыбдыруа, зны ана ҳгылан, госпиталь ҳанӡа амҩа ҳангылан, урҭқәа зегьы сажәеинраала иаҳәоит. Оо, амш хлымӡаахқәа, Гәдоуҭа иаҳхасуаз, иаҳхашҭран ҳаҟоума иахьагьы уаҵәгьы? Абзырбзанхқәа Ешыра иаҿатҟәасуаз, ирҭатҟәасуан ҳара ҳагәқәагьы. Анаџьалбеит, ҳалахь ианузишь, иҟоузеишь уаҵә ҳабла иабараны? Ҳагәжәажәо шаҟаҩ амҩа ҳанузишь, абас ҳнеидашшылон ҳааибабаны. Бжеиҳан агоспиталь ашҭаҿ ҳаангылан, лацәаашьа ҟамҵа, иҟьаҟьаӡа иҳаршон, зных ҳабла ҭараа, амҩаду ҳангылан, ҳазԥшын ахәцәа аазгоз авагон. Иааргон иҟәаҟәаса агәылҵәахқәа, ихыҵуан Аԥсынтәыла агәырҩа. Убри аамҭаз џьоук нхыҵ ицаны ауасачахқәа ыфауа итәан, ирыхьнырсуа аԥшаҩа. Иааурызеи, иҭаз урҭ рыԥсажәқәа, урҭ реиԥш егьа ҩашьҳахьеит Аԥсны. Ҳара ҳаиааит, ҳгәы меиҵажәкәа, Егры ҳнеит, аӷа хәымга дҳаԥҵаны. Оо, амш хлымӡаахқәа, Гәдоуҭа иаҳхасуаз, иаҳхашҭран ҳаҟоума иахьагьы уаҵәгьы? Абзырбзанхқәа Ешыра иаҿатҟәацуаз, ҳагәқәа иртатҟәацуеит иахьагьы. Уара зҵаарак сыбҭаан, даҽа жәеинраалак саԥхьар сҭахуп. Ну, ишыбдыруа еиԥш, Гәыли Кьычԥҳаи Сергеи Ҭарбеи ҩыџьа аҷкәынцәа рыман, рыҷкәынцәа ҩыџьагьы еибашьуан, аиҵбы дырхәит, аиҵбы ихәрақәа ӷьаанӡа аиҵбы аиҳабы дҭахеит. Аха сара уи изын ажәеинраала изҩыз, арзегьы ажәеинраала изҩыз, уи иԥсы ҭоушәа. Убри аҟынтә иасҭеит епиграфс Тихонов ипоема аҟынтәи. «Железная ночь Ленинграда по городу иара лидиот. Уи днеиуан аҩныҟа, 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 чаԥашьа-лаԥшьа сахьала зынӡа аныха, аҷараҳәа иаартны иҩнашәа цаԥха, аныҩнашылара дахыццакуаз шаҟа. Изхамҵо ибла зыршанхаз акаамеҭ, Аҟәа далалан днеиуеит Арзамеҭ. Гәымсҭа аҽаԥсахт арзегь иԥштәы, амца ицралан далагеит абылра, ԥсра зқәым афырхаҵара ааирԥшит. Зҿаазхаз атанкқәа рыхқәа ҭабырҽҽит. Уи днеиуан аҩныҟа, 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 чаԥашьа-лаԥшьа сахьала зынӡа аныха. Арзик агәра игон имгакәа хара ахы ишақәиҭхоз иԥсадгьыл хәыҷ Аԥсынра. Аха уи дахьымӡеит, ахы мыжда дҿашәеит. Шаркы иаҵәеиԥш дҩаҵхахан, хәылтәы иаҵәеиԥш дҭашәеит. Ани аби рыгәқәа нҭаҷаҷеит, ргәырҩа хызҽуада рыҷкәын хазына иблақәа ныхҩа. Еилгашт аибашьра, ахәра ӷьашт Аԥсны, амҵәыжәҩақәа шьҭнахышт амч ссирқәа рҵысны, аха аамҭа наскьаргьы аԥсадгьыл азы иҭахаз, ишырхьчац ирыхьчоит рышьҭахьҟа инхаз. Аҟәа ахаан иҟамларц азы акаамеҭ, Аҟәа далалан днеиуеит Арзамеҭ. Витали Амаршьан, ишыбдыруа, иҷкәын заҵә дҭахеит. Иара ароман бзиаӡа иҩит. Сара казен ажәала исҳәом, ароман бзиаӡа иҩит аиашаз. Аха угәы ҿызкаауа, абни ароман анаауртлак, иара ипатреҭ анӡам иану, иҭахаз иҷкәын ипатреҭ ауп. Ну, сара бара ибзымдыруа, ибдыруеит ҳәа сыҟоуп, Дмитри Гәлиа ипремиа ахы аныҵнахыз, ааӡаанӡа исымҳәаз, уажәы убри ароман ықәдыргылеит апремиа аҭараз. Сгәы иаанагоит, иқәзыргылаз аиаша ҟарҵеит. Ну, сара убри апремиа раԥхьа ахы аныҵнахыз, раԥхьа ианыҟарҵаз инаркны 15 шықәса маӡаныҟәгаҩ сцан. Са издыруеит, нас, уаҟа аимак-аиҿакқәа ҟалар ҟалоит, егьиуеит, аха сара агәра ганы сыҟоуп, акомиссиа иалоу еицҿакны Витали Амаршьан убри ироман Гәлиа ипремиа шарҭо ала. Егьирахь, бара ибҳәаз сгәы иҭыхақәо рацәоуп. Раԥхьа иргылан исҳәарц исҭаху убриоуп, аԥсуа дгьыл хуп, ишыбдыруа. Аԥсуа қалақьқәа хуп, аԥсуа қыҭақәа хуп. Абарҭ рӷьатәуп. Сара агазеҭ «Аԥсны» аҟны сықәгылеит аԥсуа дгьыли аԥсуа напи ҳәа. Сара агәра ганы сыҟоуп, са сакәым, зегьы агәра ганы иҟоуп, аԥсуа дгьыл арӷьара зылшо аԥсуа напоуп. Тәым напыла ахәра узырӷьаӡом, иурмыжьыжькуеит акәымзар. Шықәсык зны са сҟны дааит Гәаџьа Ламиа. Ҳара ешьарала даара иаҳзааигәоуп. Ус сеиҳәеит, уара иҟоу уасҳәап, иҳәеит. Абыржә са сыззааз аус, иҳәеит, уара уҟны ҳмааӡакәа иҟаҳҵаргьы ҟалон, иҳәеит. Аха ҳара Ламиа убыс ҳашьцылеит, иҳәеит, мыӷык ҳшьапы иаларгьы, уара унапала иалаҳхыр, ирласны иӷьошәа. Уажә убри саназхәыц, ҳара ҳахәрақәа ҳара ҳнапы иарӷьароуп. Бымбо, ҳара аиааира дуӡӡа аагеит. Ахаан аҭоурых иамбацыз аиааира дуӡӡа аагеит. Ус анакәха, ҳара ам иаҳгаз аиааира ҳахьчарам. Кәымф, абри раԥхьаӡа апоезиа аҩра, ашәҟәыҩра уаналага, алитература уаныналагыла, убысҟан иааукәыршан аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Убри салагап уажәы. Ну, сара алитератураҿ сааит аибашьра, Аџьынџьтәыла еибашьра дуӡӡа аилгарахь ахы архахьан са санааиз. Саргьы Алиоша Лашәриеи ҳанааиз. Ицәгьан аҭагылазаашьа, аиашаз. Ицәгьан, избанзар, ани аԥсҭҳәа хәашьқәа, ишьаарҵәыра аԥсҭҳәа хәашьқәа Кавказ иахцаны икарсахьан, аха уи аамҭазын ҳара ҳзын, ҳара ҳлитература ажәҩан аҿы аԥсҭҳәа хәашьқәа аизара иалагахьан. Убри ҳара, ҳәарас иаҭахузеи, усҟан ҳхәыҷқәан, аха зегь акоуп иаабон. Аха сара уажә иахьа саназхәыцлак, уамашәа избоит убысҟантәи ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа ргәы камыжькәа, аԥсуа сахьаркра ажәа ами шьҭыхны ирыман ԥхьаҟа иахьцоз. Уи даара ҟами узырхәыцша усуп. Ишԥасҳәари, Гәлиа иажәа, Гәлиа иажәа ами ишьҭамырскәа ами иргон. Аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны, ишыбдыруа еиԥш, ирацәаҩӡаны аԥсуаа алахәын. Реиҳараҩык, ҳаҷкәынцәа реиҳараҩык аԥсуа аибашьра иалахәын, изыхнымҳәызгьы рацәаҩуп. Аха 1942 шықәса азын атәыла аҟны инықәҩит, атәыла дуӡӡа аҟны. Володиа Ҳаразиа иеидгылоу, Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ахьиоуз, уи даара ами аԥсуа жәлар ргәы чнахит. Арахь ргәы казыжьуаз заҟаҩы ашовинизм мыжда, нас уи еицырдыруоуп, саалан исҳәом, аха ргәы чнахит, инықәҩит Аԥсны Дырмит Гәлиа ицәаҳәақәа: ахаҵа ихаҵа, афырхаҵа, Аԥсны ахьӡ ҭызгаз арԥыс хаҵа, ахаҵа ӷьеҩ, арԥыс бзиа, уи Володиа Ҳаразиа, уи зегьы ажәлар ргәы чнахит. Абри еиԥш аҵеи Урыстәыла адәаҿы ахьӡ ахьигаз. Аибашьраҟны иҭахагәышьеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны, ижәдыруеит, Ҭина. Леуарса Кәыҵниа, Миха Гочуа, Степан Кучбериа, убас ашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа ами ирацәаҩны. Аха иаазгьы ыҟами, Қьаазым Агәмаа дааит, ахәрақәа рацәаны иҟан, инны. Иахьеиԥш исгәалашәоит, даара игын, избанзар иабеигымыз, ахҭыԥқәа еинпыҟҟала иҟан. Рацәак хара дзымцагәышьеит, 5 шықәса роуп аибашьра ашьҭахь дахьынхаз, иԥсҭазаара далҵит. Ашьҭахь ыҟами, ԥыҭк анҵы, анышә дахьамардаз, иқыҭа гәакьа Ӷәада данааҳгоз, иԥсыбаҩқәа анааҳгоз, ҳаннеи убра иааҳԥылеит ицәаҳәақәа. Ахәакәасра анаӡараҿ ҳаҭгәын гылоуп амацара. Уи аибашьраан аԥсуа поетцәа, сара еиҳарак сзааҭгыло иоуп, урҭ ражәа дара аус ауит. Баграт Шьынқәба иаԥиҵеит аҩымҭа ссирқәа. Аҳәачаԥа, Апартизан, Володиа Ҳаразиа изкны Сталинград амҵан. Сара иахьагьы исгәалашәоит Аҳәачаԥа аҟынтәи ацәаҳәақәа. Аҵх лашьца урҭ асуан, аҵла хырхәо ҵаҟа ишьҭасуан, ԥсы зхаз ӡыӡон ақәаура, икыдҵәан иаҿын ацара. Абарҭ убысҟан уара анырра урҭозу абарҭ зегьы? Уахь ушьҭан исымҳәо, ушьҭан сышнеиуа исҳәоит. Иван Ҭарба аибашьраан ишьапы дықәгылеит поет ҳасабла. Ну, уаанӡа жәҩангәаҟ дихьан, аха поет ҳасабла дыӷәӷәаны аибашьраан, уҳәар ҟалоит, Иван Ҭарба аибашьра дахшеит. Аибашьраан дықәгылеит. Уи иажәеинраалақәа, иаҳҳәап, Изнышәынҭрада, Саша Наӡаӡе илызкны, Ишьны ишьҭан аԥшқеи иани, иаҳараӡак ҳара усҟан аҿырҳәалагьы иаадыруан, уис аӷа, уис хаха, уаҵас иԥсацара ҳәа. Абас ами иажәеинраалақәа нхеит. Ҷыҷыкәа Џьонуа дааит, Ашьнел иаҵәа ишәҵаны. Аибашьра, дахьеибашьуазтәи ашьнел иаҵәа ишәҵаны. Исгәалашәоит, икахәхәа уаҩы ҳаракык, нас ауп ҳанеибадырыз, Сымшьамба ҳәа ажәеинраала ииҩыз, бара ижәдыруеит ибзиан, уи ҳаԥсуа поезиа аҟны инхоит. Зны суҵан, зны усыҵан, хашҭра зқәым сымшьамба ҳәа. Алықьса. Алықьса Џьонуа, уи итәы хәыҷык исҳәарц исҭаху убриоуп. Алықьса Џьонуа иҩит ажәеинраала Аԥсра зқәым. Аԥсуа поезиа аҟны Аԥсра зқәым. Нас ажәеинраала бзиақәа зегьы ирымоуп, аха Кавказ аӷа дагәылалан иҿанааиха, Кавказ, акгьы игымхаӡеит Аҟәа игарц. Аҟәа ара, бара усҟан бхәыҷын, ибмицӡеи иҟаларын, иабабдыруеи, Кавказ акгьы игӡамызт импыҵаихаларц. Знык Аҟәа игар еиҟәишон Кавказ, аха изымгеит, анцәа иҟынтә изымгеит. Уи игазҭи, анцәа иумҳәан, Бериа, ишԥасҳәари, аҽыҵга иауан ҳахгаразын. Аха изымгеит, ахрақәа дрыҽцаны дкарцеит. Вот, Алиоша Џьон убри асахьа ссиршәа иҭихит. ишәарҭан, ҳҭынчра аӷа иҳацәирӡуан, ҳааигәа дхықәгылт ахәрақәа, аха лбааҟа ҳхьырԥар цәыҵәуан, аҽқәа ирыхон раӷәрақәа, ҽеим аахьеҩбыжь иарнацәысуан, абахә амца нхәыҵыҷҷон, бнаҭшәарахгьы метр хтысуан, арҩаш ӡыԥо ихәыҵаҽҽон, хьӡы зшьаԥоз ҳа ҳхьырԥар жәылон, лбааҟа ицаны адәқәа ирнылон, иаужьны урҭ рҽаӷәрақәа. Абри абас ами, ԥсра зқәым ажәеинраала «Нижь». Нас уи еиԥш егьи ажәеинраала бзиақәа имоуп. Ну, сара уажәраанӡа ибҳәон, абри аиаша басҳәап иаахтны, абас ами, абри еиԥш ажәеинраалақәа анцәырҵ, ажәлар ами ргәы шьҭнахит. Иара ҳара ҿыц иалагазгьы, урҭ ҳаргьы ҳнарышьклаҳауа ҳдәықәын, аха, ну, ҳара урҭ реиԥш ажәеинраалақәа ҳзыҩуамызт, ҳхәыҷқәан, аха ҿыц иалагаз шәҟәыҩҩцәан. Аха са исгәалашәоит, Гитлер ицәа ихыхны цәаҳәақәак зҩит. Гитлер, Геббельс, Риббентроп, ас ирзыхьыз убарҭ роуп. Анемец ишырҳәоз sehr gut, ихжәеит рымчра мызгәыҭ. Афашизм уаҳа уаҩы ибарым, афашизм ҭашәеит џьаҳаным. Ну, ари сымкьыԥхьӡеит, аха усҟан аамҭа иҟаз ами исгәалашәоит. Ну, аԥсуара аибашьра аантәи аҩымҭақәа сзызааҭгылаз. Убриоуп, еиҭасҳәахуеит, аԥсуа жәа убысҟан еиқәнархеит аԥсуара. Абни аҟан ирҳәозма, аредакциа Аԥсны ҟаԥшь аҟан ирҳәозма, атеатр аҟан ирҳәозма, аха ирҳәоз зегьы аԥсышәан. Абни ҳара ҳазҭахымыз, ииҭахыз абни аԥсшәа ақәгара акәын. Убри иқәднаргеит, убри азын ҳа ҳашәҟәыҩҩцәа раԥхьа иргыланы, егьырҭгьы ҳәарас иаҭахузеи, аха убри пату ами ақәҵатәуп. Кәымф, уажәы уааныскылоит маҷк. Абри хәыҷык ҳгәалаҳаршәап, абри ажәытәахь ҳаиасуазар, ажәытәрахь. Гәлиа Дырмит идҳәаланы, даараӡа уара иагьуаҩхеит, уцәаҳәақәа срыԥхьахьеит. Уи адагьы, са ишыздыруала, ашәҟәыҩҩцәа гәыԥҩык урыцны, унеихьан, уааихьан, утәон, угылон. Абри хәыҷык исҭахуп. Ну, Ҭина, уи азҵаарахь сыбҭаз иҭабуп идуӡӡан, сара уи сҳәарц исҭахын. 1957 шықәса рзын Гьаргь Гәлиа апремиа иоуит. Аԥсуара ақәхра ианаҿыз аамҭазы, аԥсуара ашьаҟақәа ианыҵырхуаз аамҭазын, абарҭ Гәлиаа мчык рымоуп, анцәа ирылеиҵеит. Иарбан анцәа идыруеит, иара анцәа ихаҭа. Ани Сакьан ааԥынразы. Аиеи, исымҳәо, Сакьан ааԥынразы апремиа иоуит. Аи. Усҟан, аиаша басҳәап, уамашәа ирбеит, избанзар, ҳара зегьы ҳақәызхырц, ҳшьа зжәырц зҭахыз Бериа убри даԥырхагамхеит. Николаи Тихонов иҳәон, ҳара, иҳәеит, уи акомитет деиҳабын усҟан. Апремиа Гьаргь Гәлиа иаҳҭеит, аха ҳшәон, иҳәеит, аполитбиуро аҟынтә иаԥышькласыр ҳәа, Бериа даԥышькласыр ҳәа. Аха, иҳәеит, инаҳган, иҳәеит, аполитбиуро Сталин иакәын имҩаԥызгоз, ицон, иҳәеит, ирыҭо, ирыҭо, ирыҭо ишнеиуаз, Гәлиа иҟны инеит, Георги Гәлиа иҟны. Сталин дыҵааит, иҳәеит, дарбан Гәлиа, аҭаҳмада Гәлиа иоума ҳәа, ну, сара уажәы ԥсышәала исҳәоит. Аҭаҳмада Гәлиа иоума, мамоу, иҷкәын иоуп. А, иҷкәынгьы ус дҟалама ҳәа иҵааит. Уажәы, иҳәеит, ҳшәаны ҳаԥсуеит, абни иакәымк ҳашьхьалеижьыр ҳәа. Иланарԥшыгақәа еилаарцыруа ихы дҩахан, иҳәеит. Иосиф Виссарион-иԥа, сара уи аҩымҭа здыруеит, баҩхатәрала иҩуп, иқәнагоит ҳәа иҳәеит. Ишәҭ, нас, ишәҭ ҳәа иҳәеит Сталин. Изхысҳәаауа, бара абри абас ҳазҭахымыз ауаҩы, ҳазҭахымыз, ну, ҳақәгара иашьҭаз, аԥсуара зырӡырц згәы иҭаз, мчык ами дыннакылеит, амна диԥырхагамхарц. Убри акы, ҩба, уи уа, мбо, аҩсҭаа снапык ала иуиҭо, ҩнапык ала иумихуеит рҳәеит. Ишнеиуаз ами, Гьаргь Гәлиа иҩит, ишыбдыруа еиԥш, «Асас еиқәаҵәақәа» ҳәа, ну, аповест рҳәон, аха уи романуп. Ари аилыргара ҟалеит Аҟәа. Ну, ақырҭуара рбан ҳәа ами, абри Гьаргь илеилаижьлеит, абри инхоз ақырҭцәа зегьы. Убысҟан, аиаша ҳҳәап, уажә иахьа иаахтны, дара атәыла дырбгон, ишԥасҳәари, рҿацәа хырхуан. Ҭарба Иван ихыҵуаз усҟан 30, 79 ҳәа ахала имаз, уи 1921 рзоуп даниз. Длеит, длықәгылан, ара издырқәо ыҟоуп. Сара уа азал аҟны стәан. Уи усҟан ахаҵара иааирԥшыз даара иуадаҩуп. Избанзар, уара уанрылаԥшлак, итәоу зегь дара роуп. Уара дара абанҭ зегь урҿагылан ацәажәара даара ихьанҭоуп. Ҭарба иааирԥшит усҟан ахаҵара. Дыҟам аԥсуак, са сгәанала, Ҭина, Дмитри Гәлиа иуал иаҵам. Ҳара зегьы Дмитри Гәлиа иуал ҳаҵоуп. Дмитри Гәлиа ихәышҭаара ҳара ҳзын иԥшьоуп, насгьы ԥгара зқәым, ибааду. Маяковски, ибгәаламшәо, ус иҳәеит: «Как известно, земля начинается с Кремля». Ҳара сгәы иалсуаз ҟалап ҳәа сыҟам, Дмитри Гәлиа ихәышҭаара аҟынтә иалагон ҳара ҳадгьыл. Баша Миха Лакрба ус иҳәеит, ами, даныԥсуаз, иахраҭ бзиахааит, ус иҳәеит: «Сара даҽа ԥсҭазаарак сымазҭгьы, иҳәеит, Дмитри Гәлиа иԥсҭазаара азын аҩра иазыскуан», иҳәеит. Гьаргь Ӡиӡариа иажәақәа еицырдыруоуп. Бериа зегьы илбааит, аха Дмитри Гәлиа дизылбаандеит. Константин Симонов ус иҳәеит: «Сара сзын Аԥсны агәашә, Аԥсны иагәашәын Дмитри Гәлиа игәашә». Нас ари ҳара ҳзын дара ами, краҵанамкуа, агьи бара азҵаара исыбҭаз, сара насыԥ дус исыман Дмитри Гәлиа иҩны атәара агылара аҵыхәтәантәи 7-8 шықәса. Уи иара дсыԥхьан сигон, зны са снеиуан. Ну, сара, ишыбдыруа, аредакциа аҟны аус зуан, ашьҭахь ажурнал аҟны, ашьҭахь даҽа журналк аҟны, ашьҭахь ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟны, уи аҟынтә лассы-лассы иара иҟынтә снеилар акәын. Сара иџьасшьо убриоуп, абри ауаҩ шаҟа, ишԥасҳәари, ихы ӡыргаратә џьашьҭамызт. Сара иҟасҵаз хәыҷуп. Дмитри Иосиф-иԥа, ус умҳәан, уара иҟауҵаз аҟара ҟазҵада, мамоу, мамоу, са сызхьымӡақәаз рацәоуп, иҳәон. Дмитри Гәлиа данԥсгьы игьежьуа ишьҭан, ани ҳара ҳазҭахымызт. Иԥсы нҭан, ианҭаз ианизымиааи, иаалаган ибаҟақәа рыбгара иалагеит. Ақырҭуа ир Аҟәа ианалала, раԥхьаӡа изеихсыз Дырмит ибаҟа. Аха апоет игәы ахы аналамла, иусқәа шҽеимхоз идырит аӷа. Апоет дхәуп. Аха даагылазар, дзышьцылаз ами иԥызҵәахьаз игәахы. Оумашәа ибатәӡам, Дырмит иааникылазар аӷа иҭирҟьаз раԥхьаӡатәи ахы. Уи дымцеит иқалақь гәакьа далҵны, аха аӷа дшәаӡыӡоит дынҭаԥшыр илакҭа. Са сгәы иабоит, дгылоушәа игәы иалсны, имш ираз ҳахьзымеизо иҩнаҭа. Иқалақь агәҭан дышгылоу ихала, Аҟәа ахы ишақәиҭхо уи агәра игоит, ҵабыргуп, аӷа ихҭыԥқәа еинпыҟҟалоуп, аха деицакуа дышДырмиту даанхоит. Ҳҵеицәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, Аԥсны иагәадуроу, Аԥсны иагәылиоу, ҳабацәа рфырхаҵара иацызҵаз, изалшом шәа аиааира шәшьык ихнаҩо. Абар, шәбаҳчаҿ сгылоуп саҭаан, сгәырҩа иацлеит аҟара, ои, изылшода нас ахаан шәара шәҳақәԥшьа ашәара? Здыруада, шәыԥсынҵры ркьаҿзар, ҳабацәа иҟарҵаз агха, убри азхәыцра ҭаха снаҭом, сгәы иҭами ихьшәашәаӡа ихаҳәха. Шәылымкаа, сыԥсҭазаара гьамадоуп, ииашоума, сиазҵаауеит Анцәа, шәара анышә шәахьамадоу адәы сахьықәу сара. Уԥсҭазааратә мҩа уаныԥшылалак, иахьа иҟоуҵаз, узыхьӡаз, иузхьымӡаз ианидукылалакгьы, угәы иаанагои ҳара иҳахари? Са сгәы иаанаго убриоуп, ҳара ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаша рацәоуп, Ҭина. Урҭ иҟаҳҵашақәа ҳрыхьӡароуп. Егьи бара бызҵаара ыҟами, исҳәозеи, даара иуадаҩуп уи аҭак аҳәара. Уажәы дызусҭа ами зыԥсҭазаара хьанҭа? Сыԥсҭазаара хьанҭоуп, аха сара уи усс исымаӡам, избанзар, ҳара иаагаз аиааира сгәы архаҵоуп. Анаҩсан, Ҭина, сара абра саԥхьар сҭахуп жәеинраалак. Закә аамҭоузеи ҳазхаанхаз, закә аамҭоузеи, закә аамҭа, акрыҟоума иаҳзаанхаз, узҭаԥшышаз лакҭа, Зтәыла хазына атыҟәаҿ илазцаз, аҩсҭаа ҳшибо уамашәоуп, зтәы архны амца цразҵаз, дадраа, са сакәӡам, шәара шәоуп. Уажәы саԥхьа бажәеинраала, ну, саргьы, ишыбдыруа, са ссатирикым егьим, аха зны-зынла асатиратә жәеинраалақәагьы зыҩуан, урҭ егьи кьыԥхьуп, аҽакуп. Аԥсуа иагу. Ну, Шекспир иаԥиҵеит ԥсра зқәым ахаҿсахьа. Уи абас, ишԥасҳәари, тәылацыԥхьаӡа ицәырҵит иагара. Уаанӡагьы ыҟазар ҟалон, аха уажә иаҳа амҩа рхаҿқәа аадырԥшит. Ацәгьа иршо еилагаҩаго, цәгьала дҳалоуп аԥсуа иаго. Аичырчара са суаҩ ду, духеиршҭуеит Хәаџьанду. Аҩызцәа, аԥызцәа убас агәыла, зегьы еилеиҵан хыла-гәыла, рутыр-ҳәатыр зеицнамго, аӡәи-аӡәи рыгәра игәамго, ргәаҵәақәа ҭыхны ифахьеит, дрылгахьеит, ршьа иртәахьеит. Џьоук ирлашәит, атыҟәаҿ илеигеит, џьоук иргаӡеит, џьоук еилеигеит, ахыгацәа рҭыԥ ахь иргахьеит, наӡаӡа уаҟа идыртәахьеит. Аҩызцәагьы имоуп аԥсуа иаго, иус хәымга уаҩы ицҩаго, ихырбза-кәырбза ивагылоуп, аџьнышқәа ҳаӷоу игәылоуп. Зԥацәа зфаз аҳәан асахьа иҭан, Аԥсны еиқәыбгошәа иара ида, џьоук агәра диргеит аԥсуа иаго, сара сгәы иалоу убри акәоуп. Дыркуашәа ибар аԥсуа иаго, иалшом аус ахь дырзҩаго, усҟан ҽырчмазаҩ ҟаҵаны, дацәыҵагәыгәуеит хара дцаны. Ацәгьа ыршо еилагаҩаго, цәгьала дышҳалаз аԥсуа иаго, дыҟам шиҳәо анцәа ду, далеимыжьшеи амца ду. Ну, ари ажәеинраала ишыббо, Хәаџьанду иаҿырԥшуп. Хәаџьанду иаҿырԥшуп, иара иахьыскьыԥхьызгьы Хәаџьанду иаҿырԥшны ами иҟасҵеит. Убри анаҩсан, ну, ба ишыбдыруа, са ажәеинраала кьаҿқәа ԥшьба-ԥшьба ҳәа иҟоу зыҩуеит. Урҭқәа зегьыҵәҟьа уажәы, значит, ҩбаҟа срыԥхьап. Аҩыџьбара иадыршьыз ашамҭаз ихыԥсааит, арҽхәара иадыршьыз наӡаӡа дахыԥсааит. Иареи уареи шәеиӷацәазаргь, амаҵура ду ануоу, иуциҳәоит уашәа, иуциҳәоит ууоу. Жәеинраалак саԥхьап, саныҷкәынӡазтәи ажәеинраала. Сара аҵәы сахазароуп, исықәымкәа атәара, сџырзароуп, сеихазароуп, саҿызароуп абылра. Сымразароуп, сымзазароуп, скаҷҷозароуп сиаҵәаны, аԥсҭазаара саԥсазароуп, сыҟазароуп сықәԥаҩны. Са саԥсыуоуп, са сынхароуп, сақәлахароуп адунеи, са сыбызшәа рыгымхароуп, сашҭеи сгәареи сыҩнаҭеи. Сахьыԥслакгьы абра сыржыроуп, снышәнап ҟалароуп Аԥсны, снытәмакка ҳәа илҳәароуп, аԥсуа ԥҳәыс лыхцәы ԥыртланы, сҽыҩ схагылан, ихырқәақәароуп шәиқәаруа иҭаҳәҳәаны. Аха аԥсра акәым са сызхәыцуа, са саиааихьеит агәырҩа, аӡиас еиԥш схыҵуа, санызароуп аԥшаҳәа, сара аҵәы сахазароуп, исықәымкәа атәара, сџырзароуп, сеихазароуп, саҿызароуп абылра. Кәымф Ламиа 30 шәҟәы инареиҳаны дравторуп. Уи иажәеинраалақәа реизгақәа ҭыҵхьеит Аҟәа, Москва, Қарҭ, Киев. Ипоезиатә рҿиамҭақәа аԥхьаҩ иԥылон Москвеи Ленинград иҭыҵуаз ажурналқәеи агазеҭқәеи рдаҟьақәа рҿы. Кәымф Ламиа ипоезиа еиҭаргахьеит еиуеиԥшым ажәларқәа рбызшәақәа рахь. Апоет 70 шықәса дырҭысит агәалаҟара бзиа иманы, иаԥхьаҟатәи рҿиаратә гәҭакқәа дрылацәажәо. Зегь реиҳагьы ауаҩы дхызхуа, насыԥла иеибарку уи иҭаацәара роуп. Ааҩык амаҭацәа, иԥа иеиԥш ивагылоу имаҳәцәа, иҷкәын, уи ихшара иҭацоу ҳәа, аџьџьаҳәа, аҩнду ҳәа изышьҭоу Кәымф Енель рҿы ианеизо, уи ԥсҭазаараҵәҟьоуп, разҟы шкәакәоуп. Еиҳарак лыхшареи, урҭ рыхшареи Кәымф ицзааӡаз, иахьа аԥсуа литератураҿы иналукааша аԥҳәыс апоет Нели Ҭарԥҳа илырԥшӡоит, илыхьчоит Кәымф Ламиеи лареи иаԥырҵаз рҭаацәаратә литературатә хәышҭаара. Нас изеиӷьаҳшьап Кәымф Ламиа ақәра нагӡа, агәабзиара, агәамч, арҿиаратә иааирақәа.